Ha balelwi nga tshithu. A re hone a sa khakhi. Ha balelwi nga tshithu. Amen, amen. Hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, amen. Hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Ndi matsheloni. Ndi khou lumelisa Maragged Cross oṱhe ndi ri ndi matsheloni. Haleluya. Haleluya. Ndo livhuwa vhathu vhashu ndi livhuwe vhurangaphanḓa ha tshivhidzo tshino vhafarabono vho vhonaho zwo fanela uri ṅwedzi wa September u vhe ṅwedzi wa vhanna. Haleluya, haleluya, uri ṅwedzi wa September u vhe ṅwedzi wa mavumba. Haleluya. Ee, mavumba midziyo ine ya pfi i a kwashea. Ee, ro zwi guda hanefha kerekeni. Vhadikoni vho ṋembayo vha zwi rela na tshiganḓo uri vumba a ḽo ngo khwaṱha u fhira mbabvu. Haleluya. Nṋe hezwiḽa murahu ndi kha ḓi ḽa ṋama ya nguluvhe, zwezwi wo ḓi wana tshilidzi tsha mudzimu wo renga mbabvu na u shenga nga marambo dza nguluvhe dzi a mbalela ngauri mbabvu dzo khwaṱhesa hedziḽa dza nguluvhe. Ee, dzo khwaṱha nga maanḓa. Fhedzi ya nṱha nṱha ha zwoṱhe kha ri livhuwe tshilidzi tsha mudzimu tsho ri konisaho, tsho ri vhulungaho u vhuya u swika na ṋamusi. Vhabishopho vha ri hu konḓaho he ra fhira musi u tshi badela wo tingwa na nga manese na nga madokotela. Tshilidzi tsha mudzimu tsha ri konisa, tsha ri lwela ngauri ndi mudzimu ane a vha na ndavha. Mudzimu a sa balelwi nga tshithu. Luya luimbo lwo imbiwaho nga vho khotsimulo vho Maedza vha ri mbilu yanga vuwa, vuwa thanya, iwe ṱhukukanya zwo u vhofhaho. Maragged Cross, nḓuni ya mulalo, lufuno na dakalo. Heiḽa ferese ya u fhedzisela ngeini yo nkwamesaho nga maanḓa. I ri vhe vha lila vha nga nṋe, iwe wa ri kha vha kuvhangane kha mulalo na dakalo ḽi sa fheliho, kha mulalo na dakalo, nḓuni ya mulalo, lufuno na dakalo. Zwi khou raima nga maanḓa hezwo zwithu. Ee, arali ho vha hu kha tshirendo tshikoloni nda ndo gwavhulela thi. Ee, ngori zwi khou ṱangana zwavhuḓi hezwo. Ndo livhuwa vhathu vhashu kha vha sa nḓivhiho nṋe ndi pfi Mavhetha, ndi ṅwana wa vhabishopho, ndi murathu wa Vho Mamphiswana, ndi murathu wa Vho Raphalalani, ndi ṅwana wa vhadikoni Vho Ṋemugumoni, ndi murathu wa Vho Muthivhi, ndi murathu wa Vho Maedza, ndi murathu wa Vho Khomunala. Ee, so so ndi murathu wa vhathu vhoṱhe hafhanoni kerekeni. Haleluya. Ehe, ndo livhuwa nga u to ralo. Vhakhethwa vhashu, kha ri ṱanganedze thero ya ḓuvha ḽa ṋamusi. Thero ya ḓuvha ḽa ṋamusi ri ḓo ya ra i wana kha bugu ya Samuele ya u thoma. Kha bugu ya Samuele ya u thoma ri ḓo ya ra ya kha 30. Ndi tshi khou humbela uri muthu ane nda khou tshimbila naye hafhanoni nga muya wavhuḓi wa khuliso ane nga kuhumbulele kwanga hu ḓo vha hu vho khotsimuhulu Vho Maedza. Ndo amba zwone musi? Ee, Vho Maedza ndi ḓo humbela uri vha ḓo mbalela dzone nga zwipiḓa piḓa. Zwi amba uri vha ḓo ranga nga verse 3. Ndi khou humbela vha range nga verse 3. Samuele wa vhana chapter 8 ho fika ndi thome kha verse 3. Davida na vhanna vhawe vha tshi swika muḓini vha wana wo fhiswa nga mulilo. Vhasadzi na vhana vha na vhana vha vhatukana na vhasidzana vho thubiwa. Haleluya. Haleluya. Vhathu vhashu sa vhathu vha ṋama a ri koni u langa zwithu zwoṱhe zwine ra ṱangana nazwo vhutshiloni. Hu na zwithu zwine ra zwi langa, hu na zwine zwi tou vha nnḓa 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 ha ndango yashu. Haleluya. Ipfi ḽa Mudzimu hafha ḽi khou ri sumbedza nga tshikhathi tshe Davida a ri musi vho bva vho ya nndwani vha tshi swika hangei musi vha tshi khou tea u lwa a tshi khou ima na vhafilista a tshi khou tea u lwa na vhaisiraele bivhili i ri khosi ya vhafilista a mu pandela a ri ṱuwani hezwi a tshi ṱuwa a tshi ya muḓini we a vha o tou vheiwa lwa tshifhinganyana hafhaḽa tsikilaga bivhili i ri a tshi swika Vha tshe kule vha wana muḓi u tshi khou swa, vha ṱanganedzwa nga miora. Bivhili i ri vhana vho thubiwa na vhafumakadzi vho dzhiiwa. Haleluya! Mara Gate Cross, ri ita mini musi ri kha nzulele ine a ri na ndango khayo? Ṋamusi, nga maṱolo ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi khou ṱoḓa u davhidzana na vhoiwe ngauri zwithu zwine zwa nga ri thusa musi ri kha nzulele ine a ri na ndango khayo. What do you do, Muragate Cross? Musi no ṱangana na miora, no ṱangana na vhutsi, musi muhumbulo wa thambo u tshi vho ḓa kha ṅwana wa Mudzimu, musi muhumbulo wo nwa philisi u tshi vho ḓa, musi nzulele i tshi khou konḓa zwi tshi khou lemela, ni ita mini muswa musi zwi tshi khou konḓa ni tshi vho pfa uri ndi tou nwa philisi nda ṱuwa nda awela? Haleluya! What do you do? Ndi livhuwe vho nthangaho phanḓa kha ṅwedzi wa September, vhadikoni vho Ṋemugumoni vhe vha ri vha tshi ṱalutshedza vha tshi fha vhuṱanzi vha ri vho vhuya vha ṱoḓa u khomitha suicide vha na miṅwaha ya twalafu. Haleluya! Vhe iwe hezwi zwithu ndi vhutshilo ha vhukuma zwi a itea. U wa swika hune wa ṱangana na nḓaḓo wa tshuwa wa si tsha ḓivha zwa uri u ita mini. Vho Maedza, ndi khou humbela uri nga zwipiḓa nga zwipiḓa nga u tou ralo vha ye vha mmbalele verse 4. Davida na vhathu vhe vha vha vhe nae vha vusa tshililo tshihulu, vha vhuya vha fhelelwa nga maanḓa a u lila. Haleluya. Bivhili i ri Davida na vhathu vhe vha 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 nae vha vusa tshililo tshihulu u vhuya u swika vha tshi fhelelwa nga maanḓa a u lila. Tshithu tsha u thoma tshine nda khou nyanga u vha eletshedza ngatsho ṋamusi tshine vha nga tshi ita Musi vha kha nzulele ine a vha na ndango khayo, ndi u tenda u vulea. Vha tenda uri a thi na ndango. Vha sa botle dzi emotions, zwipfi a zwi tei u valeliwa sa boḓelo zwa valelwa boḓeloni. Kha vha tende vha vhofholowe. Havhanoni vhanna, Bivhili i ri vho vha vha vhanna vha miswonḓa. Vha vha vhanna vho no kona u lwa, vho no fhenya nndwa nnzhi-nnzhi, fhedzi vha khou lila ngauri zwe vha ṱangana nazwo zwi khou vha lemela. Vheiwe, havha vhanna, Bivhili i ri vha khou lila, vha khou lilela vhana vhavho, vha khou lilela miṱa yavho vha khou lilela na vhafumakadzi vhavho haleluya by the way upfi vhafumakadzi vha takala hezwi vhanna ri tshi ita ri tshi lila nyana ee upfi vha takala tshi ita ri tshi lila nyana tshi ri tshi lila nyana fhedzi nṱha nṱha ha zwoṱhe ri khou vhona misonḓa i tshi khou lila yo ṱangana na zwi lemelaho vheiwe vheiwe u lila a si tsumbo ya uri muthu a na lutendo ee a zwi ambi hezwo zwi to amba uri ndo khwaṱha lune ndi a tenda u vulea habe vhanna ri na problem yo sa lila Ka Sesotho ba re monna ke nku o llela teng thi a zwi tsha shuma hezwiḽa zwithu zwo ri tigers don't cry mutendi u ya tenda a dzula lufherani lwawe a lila musi o lemeliwa vheiwe zwi tshimbilisa hezwinoni hezwi zwithu arali ṅwana a vhaisala tshanḓa sa tsumbo makhulu wa vhudzwa ḓi ri tshimbila no nyaga muṋe wa madzhoro na maḓi o dudela a kandiwe ni kompfesa ri a phumulwe phumulwe hafhaḽa zwino hezwinoni vha tshi khou lila Vha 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 tshi khou ri kha muya wavho, Ndi khou u ḓodza tshipiriti, ndi khou ḓodza muṋo, uri hu wanela mini? Hu wanele phodzo. Haleluya! Zwino hu na vhatendi vhane vha tou ri, Nṋe zwo lila a si zwanga. Vheiwe, Bivhili a i ri funḓedzi zwone hezwo. Vese pfufhisa Bivhilini, John 11 verse 35, i ri Yesu a lila. Full stop. Yesu a lila. Abrahamu musi Sara o lovha kha 23 kha bugu ya Genesi i ri a swika a ima tshaloni tshawe a ita mini? A mu lilela. Haleluya! U lila zwi a tendeliwa, zwi ita uri mini? Zwi ita uri mbilu i ṱambe, muthu a fhole. Haleluya! Ni songo vhona ungari ndi vhuhedeni u lila, vhathu vhashu. Zwi a tendeliwa kha vhathu vhoṱhe, u nga vha u muswa, u nga vha u mulala, u nga vha u wa munna, zwi a tendeliwa u lila. Haleluya! Ndo livhuwa zwo ralo thi. Number 2 tshine tsha vha tsha ndeme nga maanḓa play your part vha khou tamba na mudzimu play your part nga u tou ralo muḓinḓa vho maedza Ndi khou humbela u vhalela verse 6. Davida ene o khakhelwa zwihulwane nga u vhathu vha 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 tshi vho amba a u mu kanḓa nga matombo, ngauri dzimbilu dzavho dzo vha dzo sinyuwa vha tshi vhona zwe zwa itwa vhana vhavho. Davida a wana maanḓa maswa nga u fulufhela Yehova. Haleluya. Bivhili i ri Davida a wana maanḓa maswa nga u fulufhela Yehova. Ya tshikhuwa i tou ri And David encouraged himself in the Lord. A i ri Mudzimu a ṱuṱuwedza Davida. E-e, Davida ene muṋe u khou ita mini? U khou playa party tshipiḓa tshawe tshine tsha ri hezwi a zwi iteliwi muṅwe. Vheiwe, hu na zwithu zwi sa iteliwiho muthu fhano shangoni zwine musi vhone vho ṱangana na nzulele si yavhuḓi zwi vha zwi zwanḓani zwavho uri vha ḓiitele zwone nga vhone vhaṋe. Tshiṅwe tsha hezwi zwithu ndi u rabela wa Murena Mudzimu. Ndi tshi khou ḓa nga matsheloni hafhanoni muṅwe u khou mpfounela uri Eh, ndi khou nyanga u amba nawe ndi ri hai ri ḓo amba mara ndi khou ya kerekeni a ri vha nthabelise nda ri hai ndi ḓo ita ngo ralo ndo mu rabelisa ndi zwone mara hu na tshifhinga tshine zwi khou ṱoḓa mutendi ene muṋe a to dzhena magonani musi zwithu zwi tshi khou konḓa haleluya zwi khou ṱoḓa iwe muṋe musi vhafunzi vha tshi khou ri funza hafhanoni vhege dzo fhelaho vhafunzi vha ri eh, Fhaṱuwani ni rabele uri ni si dzhene milingoni. Vha inga ngo lu imbela na luimbo lwa hone. Vheiwe, thabelo a i nga shandukisi zwithu zwoṱhe zwine vhone vha khou gungula ngazwo, mara i ḓo shandukisa vhone. Naho nzulele ya sa shanduka, vhone vha ḓo shanduka. Haleluya! Naho nzulele ya dzula yo tou rala, vhone vha ḓo shanduka. Vhone vha ya tenda vha ri, hei nzulele a iho kha ndango ya zwanḓa zwanga. Ndi na vhulwadze ndi zwone, vhupfi a vhu fholi, mara vhone vha tshe vho dzula kha khulunoni, Murena. Ndi zwone, ndo ṱutshelwa nga vhathu vhane nda vha funa, fhedzi iwe u kha ḓi vha Mudzimu a re nṱha ha zwithu zwoṱhe. Haleluya! Musi vhone vha tshi khou rabela nga u ralo, Mudzimu vha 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 khou dzudzanya zwithu zwavho zwi khou dzudzanyea. Hune zwa si shanduke, hu ḓo shanduka vhone. Haleluya! Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri, musi Yesu Kristo o livhana na lufu lwa tshifhambano, u mbo ḓi ri, Murena, arali zwi tshi konadzea, Mudzimu, tshinwelo kha tshi mphire. Fhedzi thabelo a i ngo guma hafho. U dovha a ri, Huno hu songo ita zwi funwaho nga nṋe, hu ite zwi funwaho nga nnyi? Zwi funwaho nga Mudzimu. Ngauri hu na zwithu zwine na musi vha rabelisa hani a zwi nga shanduki. Haleluya! Zwi ḓo tou dzula zwo tou na musi vho rabelisa hani zwi khou nyaga hu tshintshe vhone. Nga tshikhuwa kha vhaḽa vho yaho creche it's called adaptability. You must adapt to the environment. Haleluya! Tshiṅwe tshithu tsha ndeme tshine vhone vha tea u tshi ita nga vhone vhaṋe ndi u imbelela vheiwe. Musi zwi tshi khou konḓa kha vha tende vha imbelele. Vho Mamphiswana vhege yo fhelaho vha ri vhone zwo imba a vha zwi koni mara hu na nyimbo dzine vha tou ḓivha zwori hedzinoni vha dzi imba dzi a vha ṱuṱula dzi a vha takusa. Vho ṋanga luimbo lwa ṱhamaṱhama vha lu amba lunzhi lunzhi uri lu a ita mini lu vha ita tshithu vheiwe. Zwezwi muthu a yeṱhe, zwezwi muthu a tshi khou lemeliwa, zwezwi muthu a shawarani, zwezwi muthu a khou ṱanzwa phuleithi, vha ya tendeliwa u imba. Zwa psychology zwa muhumbulo zwo no kwama u imba zwi tshimbilisa hezwinoni. Hezwi vhone vha khou imbelela mafhungo mahulwane a si tshuni, mafhungo mahulwane a si uri vhone vha a kona kana vha nga wina dzi idols na. Hezwo ndi zwiṅwe hezwo. Vha tshi khou imba zwa lutendo, mafhungo mahulwane khea thi. Tsha u thoma, musi vhone vho sinyuwa, vho khakheliwa, vho dinalea, a vha nga koni u fema zwavhuḓi. Vha ḓo fema mifemo miṱuku ngauri mbilu yavho i ḓo vha i khou rwela nṱha. Zwino hezwi vha tshi khou imba, vha khou imba, zwi khou vha fha tshikhala tsho itani? Tsha u fema. Hezwi vha tshi fema, vhuluvhi hovhunoni vhu vha vhu khou ṱoḓa okisidzhini yo eḓanaho. Ine ndo sinyuwa, ndo bilufhala, okisidzhini a vha nga i wani. Ndi hezwi zwine vha si vhone zwithu nga nḓila yone musi vho sinyuwa. Vha vho ita na zwi sa itiwiho ngauri vhuluvhi vhu khou shotha mini? Okisidzhini. Zwino hezwinoni vha tshi khou imba vha khou imba vha khou imba vhuluvhi vhu tshi wana oxygen vha khou fhaṱuwa vha khou dzika mbilu i khou fhola mbilu i khou fhola vha khou mpfesesa tiri vheiwe kha muthu o no vhuya a ṋamela aeroplane u ḓo ima na nṋe naho o dzula fhasi uri hezwinoni wo ṋamela aeroplane arali u tshi khou swika tsini na molo wa thavhani molo nga zwiṱuku nga zwiṱuku vha tshi ya nṱha vha vhona thavhani molo i tshi khou vha ṱhukhu haleluya a zwi amba uri molo wo fhungudzea mielo Zwi to amba uri kuvhonele kwavho kwa tshithu tshihulwane kwo shanduka. Ipfi ḽa Mudzimu, ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri sumbedzisa uri vha fulufhelaho Yehova vha wana maanḓa maswa, vha takulwa nga phapha sa goni. Haleluya! Musi zwezwi vhone vha tshi khou imbelela, vha tshi khou imbelela, vha khou imbelela, vha khou imbelela, vha takuwa nga phapha sa goni, vha swika hune nzulele yeneiḽa ino khou sumba i tshi khou lemela, vha vho i vhona sa tshithu tshiṱuku. Ho shanduka kuvhonele kwavho kwa mini? Kwa zwithu. Haleluya! Tshiṅwe tshithu tsha ndeme tshine vhone vha ḓo tea uri vha tshi ite nga vhone vhaṋe vha songo itelwa nga muthu ndi zwithu zwine ra zwi vhidza uri positive self affirmations. Vha amba mini na vhone muṋe? Vha ri mini kha vhone muṋe? Vha ḓiṱuṱuwedzisa hani sa muswa? Ni ri mini kha inwi muṋe? Ndi khou amba na makhulu, ndi khou amba na ṅwana muṱuku nga ngei. What do you say to yourself? Ndi khou amba zwithu zwine vha tendelwa u ḓivhidza nga dzina ḽavho ḽa hayani ḽia ḽa kale. Ndo rali nṋe ndi pfi Lindelani, ndi a tou amba nda ri Linde, you can do it. Linde ni ḓo fhira hafha fhethu. Zwi ita uri vhone vha khwaṱhe vha pfesese uri vha ḓo ita mini. Hezwi zwa vhukuma kuma vha ḓo zwi kona. So kha ri wane muthu wa muragede a tshi khou guda u amba na ene muṋe nga nḓila ya khwine. Ni a ḓi vhona vhathu vhane vha amba na vhone vhaṋe nga nḓila ino bora badi, ine arali vhone Thi, vha tshi amba na vhone vhaṋe nga nḓila ine vha amba na vhangana vhavho ngayo, vha ḓo vha si na na mungana na muthihi, ngori a vha koni u amba na vhone vhaṋe nga nḓila yavhuḓi. Vha ḓo shavhiwa nga vhathu, mara vha kona u amba na vhaṅwe, mara vhone muṋe vha sokou ri, ha, ngoho nṋe ndi nga si zwi kone, ngoho nṋe a thi tshithu. Vheiwe, musi zwithu zwi tshi khou konḓa, you must speak out. Na ri ndi ḓo, tshiṅwe tshifhinga u a tendelwa no tou ima phanḓa ha tshivhoni. Ee, wa ima phanḓa ha tshivhoni hanefhaḽa, wa ri hairstyle ndi yone. Kana Vho Sivhara vho amba nga ha hairstyle kana a vho ngo amba, ndi zwa vhuvhili, chapter 2 heyo. Mara u tou ḓikhoḓa iwe muṋe, wa ri zwi ḓo luga ṅwana wa Mudzimu, wa ri ṅwana wa Vho Elisa zwi ḓo ita hezwi zwithu. A thi nga gumi hafha, ndi kha ḓi ya phanḓa. Haleluya! Tshiṅwe tshithu futhi tsha ndeme musi zwi tshi khou lemela, zwi tshi khou konḓa, ndi u ṅwala fhasi. U kona u ṅwala zwipfi zwau fhasi muswa, na dzhia bolpheni na bammbiri na ṅwala na ṅwala na ṅwala na ri ngoho Cynthia o ndina luṅwe, o ntsema, o nkwatisa luṅwe mini. Zwi a tendeliwa, zwi koniswa nga vhafumakadzi hezwi. Vhafumakadzi vha ya ṅwala vha ṅwala vha ṅwala vha ri Vho Mavhetha vho vhuya vhusiku ḽiṅwe ḓuvha ende thi pfesesi zwo ri vha vha gai, ndo vha founela founu yavho vha sa i fare. Hezwiḽa zwithu vhone vha tshi khou ṅwala vha khou ṅwala vha khou ṅwala vha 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 khou ṅwala vha tshi khou ita mini, vha tshi khou fhola. Zwi ita uri zwipfi hezwiḽa zwoṱhe zwa tsinyuwo zwi ye gai, zwi ye bambirini. And by the way zwi a tendeliwa vha tshi fhedza u ṅwala vha ḽi kherule, a zwone uri zwiphiri zwavho zwi songo ita mini, zwi songo vhonala, mara zwi ḓo vha thusa ita mini, zwi ḓo vha thusa u fhola. A vha ri ndi vha vhudze nga muṅwe muthu o ṅwalaho tshithu tshine tsha vha tsha ndeme nga maanḓa fhano kerekeni, very much important, o tshi ṅwalaho kha nzula ine khou lemela o sinyuwa. Ti dzina ḽawe u pfi George Bernard. George Bernard ndi ene o ṅwalaho luimbo lwa fhano kerekeni lune ra lu vhidza uri The Old Rugged Cross. Houḽa munna ḓivhazwakale iri nga 1912 kha revival heyi revival o ri a tshi khou funza o vha a tshi funesa John 3 verse 16 a tshi khou funza vhathu vha thoma u mu kolela vha thoma u mu gwara vha mu tshovhola nga tshifhambano vha ri ni vhona unga tshifhambano tshi ḓo ni isa gai vha mu kolela vha mu kolela vha mu kolela houḽa munna uri zwa mu thusa uri a sedze tshifhambano nga nḓila ya vhuronwane a tshi khou kolelwa nga u ralo ha ḓa maipfi a sigisi maṱanu na ḽithihi uri I will cherish the old rugged cross ndi ḓo farelela kha tshone tshifhambano uri he zwiṅwe zwoṱhe zwo ḓa nga murahu mara ho thoma aḽa maipfi ni ita mini sa muragede musi zwithu zwi tshi khou konḓa musi ni tshi khou koleliwa ni tshi khou ita mini mini zwoṱhe Ni a tshi vhona tshifhambano sa tshithu tsho nakaho naa? Kana ni sokou ri ni sa khou ḓilitshedzela na nga ni na ndavha? A vha ri ndi vha vhudze tshiṱori tsha muṅwe ṅwana khoyu. Hoyu ṅwana o ri musi a tshi khou tamba na khotsi awe henei dzithanga ṱhukhu hedzi dzedzi vho vhuikanyo hanevha vho murendeni hanevha vho ri a tshi khou tamba na khotsi awe, khotsi awe vha vhona uri u khou vha dina vha mbo ḓi dzhia bammbiri heḽia vha tshi dzhia bammbiri heḽia vha ḽi kherukanya thi vha ḽi kherukanya vha ḽi kherukanya vho vhona uri nga hafha hu na mepe thi Pacific Ocean kule, Atlantic Ocean kule, Indian Ocean kule, Asia kule. Vha khethekanya ḽe bammbiri ḽa vha na zwipiḓa zwa 8 vha mu ṋea vha ri kha tshimbilo yo ṱuma na salt tape. Houḽa ṅwana a ngo fhedza 1 minute a vhuya vha wana o ṱuma zwo tou kokotolo. Havhaḽa munna wa pfesesa uri zwa bola zwa Chiefs kha zwi vhe zwo ima. Ndi thome ndi pfhe uri o zwi konisa hani. Vheiwe houḽa ṅwana a ri baba Nga hafhanoni kha hetshi tshi kha heḽi bammbiri nga hafha hu na tshifhaṱuwo tsha muthu. Zwino Kresheria o liswa tshifhaṱuwo tsha muthu. Zwino thi ngo sedza nga hafha hune nda si hu pfesese ngauri hu na tshifhinga tshine vhone hu na zwithu zwine a vha nga zwi pfesesi. Kha vha ite zwine vha zwi pfesesa. Kha vha tende vha imbe vha ri I will cherish the old rugged cross. Hezwi vhone vha khou ita zwavho, Mudzimu u khou shuma wawe mushumo. Ndi khou ri you play your part na tenda uri Mudzimu vha ite mini? Vha ite tshavho tshipiḓa nga ngei thungo. Vha confessa musi vha songo sedza kha zwithu zwine zwa vha too much complicated. Hu nga vha hu u soliwa, hu nga vha hu u ṱutshelwa, hu nga vha hu vhulwadze. Zwiṅwe zwa zwithu phindulo vha ḓo vha vha si na. Mara musi vha tshi ri u Mudzimu a eṱhe, u Mudzimu a re nṱha ha zwithu zwoṱhe, Mudzimu vha ri kha mini kha vhana vhavho zwi ḓo vha zwi khou dzudzanyea. Haleluya. Ehe. Zwiṅwe zwithu zwa ndeme nga maanḓa zwine vhone vha nga zwi ita vha khetho ambara na Mudzimu is to stay connected with others. Ni songo tenda u ṱutshela na vhathu vhoṱhe, ni songo ṱutshela kule na vhathu, tendani u vha na vhuṱumani na vhathu. Vheiwe saintsi ya zwa vhathu na vhuthu na matshilisano i ri vhudza uri muthu muṅwe na muṅwe u na ṱhoḓea yo vha na vhuṱumani na vhaṅwe vhathu. Mudzimu vha ri a si zwavhuḓi muthu a tshi vha a eṱhe. Haleluya! Muthu muṅwe na muṅwe ni na ṱhoḓea vheiwe yo ri ni vhe na vhangana. Ni vhe na mashaka, ni vhe na vhathu vhane na ḓivha uri ndi amba na nnyi musi ndo ita mini, musi ndo sinyuwa. Vha khou mpfesesa musi? Ndi zwa ndeme nga maanḓa hezwo zwithu. Tshiṅwe tshithu futhi ndi tshi ḓo humbela Vho Maedza vha tshi khou yo ri vhalela verse 6 futhi. Verse 6. Verse 6 again mfunzi. Davida ene o khakhelwa zwihulwane nga u vhathu vha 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 tshi vho vho tshi vho amba a u mu kanḓa nga matombo. Amen. Amen. Ndo livhuwa. Vheiwe, heyi Bivhili yashu i ri Dafita o khakhelwa zwihulwane ngori vhathu vha vha tshi amba zwo mu kanḓakanya nga matombo. Zwiṅwe zwa zwithu zwine zwa ḓo vha konisa musi vho ṱangana na nyimelo ine ya vha nnḓa ha ndango ya zwanḓa zwavho is to move towards the right direction. Hu na vhathu vhane vha diniwa, vha dinalea, vha nyaga u kanḓa vhaṅwe nga matombo. Haleluya! Hu na vhathu vhane o dinalea thi tshine a kona ndi u sema, tshine a kona ndi u vhenga vhaṅwe, tshine a kona ha, ha, ha move towards the right direction, vha ya hangei ngeno hu no khou tea iwa hone hu hangei. Vheiwe, hu na vhathu vha no khou kanḓekanya vhathu nga matombo i zwi sa khou bva kha uri mini, zwi khou bva kha uri o pfa mini, o pfa vhuṱungu ene muṋe. Haleluya! Hu na zwithu zwine wa nga ita u mutendi zwine zwa nga ita uri u songo kanḓekanya vhathu nga matombo. Haleluya! Ndi khou ṱoḓa uri ndi ambe na vhone futhi nga mafhungo e nda a vhona kha bugu ya Mishumo ya Vhaapostola kha 7 ine na musi ri songo i vhala ndi i ṱalutshedze. Ndi mafhungo a Stefano, vhakhethwa Murena Mudzimu. Ndi musi Stefano a tshi kanḓekanywa nga matombo. Haleluya! Musi Stefano a tshi kanḓekanywa nga matombo, o vha a khou funza pfunzo ine vhahulwane vha sa i fune. Bivhili i ri mbilu dzavho dza vhaisala vha sinyuwa, vha mbo ḓi dzhia matombo vha mu kandekanya. Haleluya! Ra dovha ra wana maṅwe mafhungo futhi kha 8 kha bugu ya Yohane. Ndi khou nyanga u dzi vhambedza hedzi nzulele. Kha 8 kha bugu ya Yohane kha 7 hu na mufumakadzi we a wanala a khou ita vhupombwe. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri vha khou mu dzhia vha mu isa ha Yesu, vha ri nga mulayo wa Mushe o tea u kandekanyiwa nga matombo. Zwino kha vha pfe. Stefano u khou kandekanyiwa nga matombo kha nzulele ye a vha a khayo nga vhathu vho sinyuwaho. Hoyu mufumakadzi, matombo vho a fara, mara a vho ngo mu kandekanya ngao. Vho fhedza vho a posa fhasi. Nga mini? Zwi tshi khou bva kha maipfi e Yesu Kristo a amba. Kristo u ri, A si na tshivhi na tshithihi, kha a vhe ene ane a thoma u ita mini? U posa tombo. Kha vha ri ndi vha vhudze, hu ḓo vha na ḓuvha ḽine vha ḓo vha vha khou ṱoḓa maipfi ane Mudzimu vho a vhulunga nga ngomu mbiluni yavho. Hounoni Dafita u ri, Ipfi ḽau ndi ḽi vhulunga mbiluni yanga, uri nda si u khakhele. Mbudziso yanga ndi ya uri, kha vhone sa munna, ndi mini zwi re mbiluni yavho, zwine musi mbilu yavho yo vhaisala a vha nga kanḓekanyi ṅwana wa vhathu nga matombo? Ndi khou dovha nda vhudzisa futhi, u munna, kha tshifhinga tshine vhafumakadzi vha khou vhulawa dzikerekeni, vha na ipfi na ḽe Yesu Kristo a amba, ḽine ḽa ḓo ita uri tombo vha ḽi pose fhasi, vha ri, Hoyunoni ndi muḓinḓa wa, ndi ṅwana wa Mudzimu, na musi o tou rali. Ndi miya vhananga, na musi a kha nzulele yeneyi. Vha tenda u dzhia matombo vha ita mini? Vha a posa fhasi. Haleluya! Very much important. Vheiwe, u ya kha direction i si yone, tshiṅwe tshifhinga Zwi vha zwi tshi khou amba uri musi vha na thaidzo vhone vha nyaga u shumisa mahalwa, vha nyaga u shumisa dzi drugs, vha nyaga u shumisa mafhungo hune zwa zwo rengesa nga maanḓa zwi koniwa nga maanḓa nga vho mme thi ee hezwi o dinalea tshoṱhe madzuloni o dzhia right direction u mbo ḓi a renga zwithu zwinzhi zwinzhi vha ḓo tou mangala mabuto na mabuto na mabuto na mabuto na mabuto na mabuto vha tshi papala wana uri muthu zwithu zwone hana na mini hana na mushumo nazwo zwi tshi khou bva kha mini kha mutsiko une a vha a nawo nga tshetsho tshifhinga vha komfesa di ee vhaṅwe vhathu vha to dzhena zwikolodoni vhaṅwe vhathu vha to ḓidzhenisa kha dzi drugs vhaṅwe vhathu vha na addiction ya founu ha koni u litshedza founu muthu wane ha nyaga u vha a yeṱhe u nyaga u dzula a khou entertainiwa ngauri mini a vha a yeṱhe u ḓo ita mini u ḓo livhana na nzulele heiḽani ine ya ita mini ine ya sumba i tshi nga ri i khou mu lemela vha komfesa di zwino mbudziso ndi yori ndi ita mini uri ndi ye kha direction ya right Ndi songo kandekanya muṅwe muthu nga matombo, ndi songo fhedza ndi khou ḓidzhenisa kha zwidzidzivhadzi. Zwiṅwe zwa zwithu zwine vha nga ita zwa vha thusesa nga maanḓa khezwi, ti arali khaedu yavho i tshi kwama zwa mutakalo vhathu vhashu, khaedu yavho i tshi kwama zwa mutakalo vhathu vhashu, vha fanela u tenda uri Vhone a vha ḓivhi zwoṱhe. Hu na madokotela vhane vha khou dzhia ndango, vhane vha khou tea u vha thusa kha uri vha ite mini, vha dzhie dzilafho. Vha khou mpfesesa ndi? Ndi hone ri tshi vha ri khou mover towards the right direction. U kona u sa renda uri i nga vha i HIV, i nga vha i BP, vhu nga vha vhulwadze ha swigiri. Nṋe thi khou ri vhone a vho ngo loiwa ni, mara ndi khou amba uri arali i HIV vhone vha ḓivhudza uri vho tou loiwa a vha nga fholi. Na musi vha tshimbilisa hani, vha nwa tie vho itisa hani, a vha nga fholi ngori hezwo zwi khou ṱoḓa dzilafho. Arali vha na BP sa tsumbo, arali BP yavho i nṱha, vha fanela u tenda u fhungudza muṋo. Arali hu tshi khou pfi kha vha ḽe zwiḽiwa zwi si na muṋo munzhi, kha vha tende. Hu na vhathu vhane ngoho ngoho zwa vhukuma thi a vha tendi vheiwe. Ndi ri u kha ḓi nyago ḽa bumbulusa kale, mara nzulele yo shanduka. U kha ḓi nyago ḽa maswa mangafha, vhuswa vhungafha. Ee, uri nṋe ndo aluwa ndi tshi ḽa vhuswa ho fhisa, ende a zwi tshimbilelani na vhulwadze ha swigiri zwa vhuswa ho fhisa, ngauri vhuswa ho fhisa a vhu furisi number one. Vhuswa ho fhisa vhu sa furisi zwi ḓo ita uri vhone vha ite mini? Vha ḽe vhuswa vhunzhi. Vha tshi ḽa vhuswa vhunzhi a zwi tshimbilelani na mini? Na vhulwadze ha swigiri. So u kona u ṱhogomela muvhili, u kona u ṱhogomela muvhili wavho zwi dzula zwi zwa ndeme kha uri vhone vha kone u livhana na nzulele ine a iho kha ndango yavho. Vha nwa philisi nga nḓila yone nahone nga tshifhinga tshone. Haleluya! Ni khou mpfa musi maragede? Vho Maedza, nga muya wavhuḓi wa khuliso, ndi khou humbela vha mbalele verse 11 u swika kha 13. Vha wana muṅwe munna wa Muegipita sogani, vha mu ḓisa ha Davida, vha mu ṋea zwiḽiwa a ḽa, vha mu ṋea na maḓi. Vha mu ṋea gaku ḽa tshinkwa na tshiṱakaṱa tsha mahuyu na mapale a muṱokola, a ḽa a dovha a fhaṱuwa. Amen. Ndo livhuwa. Vheiwe, ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri musi zwezwi Dafita o khakheliwa, o lila a tshi vho ṱoḓa direction. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri vha ri vha tshi khou tshimbila vha wana muṅwe munna we a vha o tou siiwa nga, nga, nga muṋe wawe wa phuli. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri Dafita u ri kha hoyu munna hoyunoni kha ri mu ṱhogomele ngauri ndi ene ono khou tea u vha fha direction. Vheiwe, zwithu zwoṱhe zwine muthu a zwi ita u zwi ita nga muvhili wawe zwoṱhe fhu. Zwino hoyo muvhili kha u ṱhogomeliwe. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri vha mu ṋea zwiḽiwa, vha mu ṋea tshiṱakaḓa, tshiṱakaḓa ndi khekhe thi, vha mu ṋea na mapale, mapale ndi mukusule, hu khou ambiwa mukusule wa nḓirivhe une wa vha dzi raisins. Vha tshi fhedza hafhaḽa vha tshi mu ṋea na maḓi, u khou ita mini? U khou kona u fhaṱuwa. Vheiwe, ra sa ṱhogomela mivhili yashu musi ri na zwithu zwi no khou konḓa, a ri nga koni u rikhavara, a ri nga wini. Zwiṅwe zwithu habe ndi u tou ḓiṱana zwavhuḓi vhuḓi. Hu na malwadze o no dzumbea ane vha nga kona u zwi dzumba a si vhe na muthu na muthihi o no zwi vhona uri vhone vha khou lwala. Why vha tshi tea u ḓiṱana vha tshi khou vhaisala? Why muthu a tshi tea u tou ḓilitshedza a tou ḓiṱana kha shango ḽoṱhe uri kha vha mbone, mboneni, mboneni, mboneni. Vheiwe, hu na Mudzimu a re nṱha ha zwithu zwoṱhe, ane a khou ṋea madokotela ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe vhuṱali uri vha kone u lwa na malwadze ane ra ṱangana nao kha ḓuvha kha ḓuvha. Haleluya! Zwino vha songo zwi nyadza, vhakhethwa Murena Mudzimu. Kha ri ṱhogomele zwo salaho, zwezwo zwine vha vha nazwo hanefho, kha vha zwi ṱhogomele. Haleluya! Tshiṅwe tshithu tsha ndeme futhi ndi u practice gratitude, u kona u vha na muya wa u livhuwa. U livhuwa muragede, u livhuwa zwezwo nzulele i tshi khou konḓa muswa, zwi tshi khou lemela, ni tshi khou zwi vhona uri Ni nga vha ni yunivesithi, ni nga vha ni sekondari, hayani vha si na tshelede yo ni rengela zwiambaro nga nḓila ine na khou ṱoḓa ngayo. Ni tshi khou nyaga tshelede yo ya Royal Garden, hayani vha ri a ri itisi zwone fhano, riṋe a ri yi Royal Garden. Vheiwe, zwezwo zwithu zwi tshi khou nga zwi khou konḓa, ni si na zwoṱhe zwine na khou ṱoḓa, lingedzani u vhala phaṱhutshedzo dza Mudzimu. Zwezwo ro ṱutshelwa nga vhathu vhane ra vha funa. Sedzani phaṱhutshedzo, ni ḓo zwi vhona uri zwa vhukuma kuma Mudzimu ndi Mudzimu a re nṱha ha zwithu zwoṱhe. Gratitude ya thusa vheiwe u kona u livhuwa. Vheiwe, nga madekwana thi vha sedze ḓuvha ḽavho, vha sedze roboto dze vha pfuka, dziṅwe vho pfuka dzi tswuku, dziṅwe vho pfuka tshitopo vha songo ima, vha sedze uri zwa vhukuma kuma oyu Mudzimu u khou vha konisa u swika gai. Zwi ḓo vha thusa uri vha khwaṱhe musi vha tshi vhala phaṱhutshedzo dza Mudzimu. Muṅwe ṅwana o vhuya a ri ḽiṅwe ḓuvha a tshi khou tswa nḓuhu dza makhulu wawe dzo vheiwa nga ngomu kha boḓelo, A swika a panga tshanḓa houḽa ṅwana a tshi vho ri tshanḓa a tshi bvisa tshanḓa a tshi tendi u bva tshanḓa i bvai tshanḓa a tshi tendi u bva makhulu mathina vha khou mu vhona vha ri iwe wa tenda u fushea nga zwiṱuku hei tshanḓa tshi ḓo bva ngo thi tsho putesa vheiwe hu na ḓuvha na zwifhinga zwine zwi khou ri ṱoḓa ri tshi fushea nga zwine ra vha nazwo zwezwo zwiṱuku zwine zwa vha hone zwi ḓo ri thusa uri khavara kha nzulele ine vhone a vha na ndango khayo haleluya ee arali hu tshi khou pfhi hayani hu khou sevhiwa nga mukusule hu khou sevhiwa nga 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 khavhishi vha khou Murena Mudzimu tendani u fushea nga zwezwo zwine zwa vha hone a thi khou amba muswa no khou dzhia plate a i posa kule ari ene angali vheiwe gratitude always important u fushea nga zwithu zwezwo zwine na khou ṱangana nazwo zwezwo zwine zwa vha hone hayani arali zwiambaro zwi zwivhili zwi zwiraru zwi zwiṋa ṱanganedzani ni muswa ni ṱhogomele zwezwo ni zwi kuvhe ni nake ni ṱambe ni ḓole ni ṱhogomele zwezwo zwine zwa vha hone nṋe musi ndi teflopo hangei 2008 ṅwaha wo thoma Nda ndi na ṱeki nthihi, heiḽa ṱeki ya mbo ḓi kheruwa, i tshi kheruwa nga hafha, nga hafha ha bva tshikunwe. Ndi hone he nda guda u ambara sogisi, ndo ḽi renga nga 5 rannda, ndi si na tshithu na tshithihi, zwi tshi khou konḓa, zwi tshi khou lemela. Fhedzi kha yeneiḽa nzulele ye nda vha ndi si na ndango nayo, Ndo kona u zwi vhona uri hou vhuṱungu ho tou rali muthu a litshi tshikolo, muthu a shavhi tshikolo, u tou zwi konḓelela. Ngori iṅwe ya dzikhaedu dzine ra vha nadzo, ri khou tshila kha tshifhinga tshine vhathu a vha tsha kona u konḓelela. Nda ṱangana na thaidzo ndi mbo ḓi humbula short cut. Hu na zwithu zwine zwi tshi khou ḓa a vha koni u ya nga hangei na nga hangei kana nga nṱha, vha khou tea u tou livhana nazwo vha sedzana nazwo ita mini zwo tou ralo. Haleluya! Vheiwe, tshiṅwe tsha zwithu tsha ndeme nga maanḓa ndi tsha uri musi wo ṱangana na zwithu zwinzhi zwinzhi zwe zwo no khou lemela, hezwinoni musi ri khou amba nga uri vha rikhavarisa hani, vha itisa hani sa muragede, vha songo lavhelela uri zwi ḓo fhela zwoṱhe nga ḓuvha ḽithihi. A zwi konadzei. Hu na zwithu zwine zwi ḓo fhela nga zwiṱuku nga zwiṱuku nga zwiṱuku nga zwiṱuku nga zwiṱuku. Arali vho wana accident sa tsumbo, hu na tshifhinga tshine hezwiḽa zwithu zwi nga vhuya vho eḓela. Haleluya. Nṋe na nṋe ndo vhuya nda ṱangana nayo tshiṅwe tshifhinga. Thi, ndo sapotiwa nga maanḓa nga vhomaedza ṅwaha wa hone. Vha vha hanefho ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe vha tshi ḓa tshilidzini vha tshi ḓa tshilidzini ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe u vhuya u swika ndi tshi ṱuwa ndi tshi ya Bulugwane. Heiḽa accident musi i tshi ḓa tshiṅwe tshifhinga muthu a nga ri a khou vula vothi heḽia vha pfha u nga ri ndi vothi ḽe ḽa goloi. Zwa itea hezwo zwithu. Hu na zwithu zwi no pfhi shoko zwino itea hezwi muthu a tshi vha na shoko thi muvhili wawe u ya swika hune wa bva tshiṱungu tshiṅwe tshifhinga heiḽa shoko tshiṅwe tshifhinga i ya dovha futhi ya ita mini ya vhuya lunzhi na lunzhi na lunzhi. A zwi ambi uri arali muthu o ri sia shangoni zwi amba uri nga murahu ha ṅwedzi muthihi vhone vha ḓo mbo ḓi mu hangwa. A zwi ambi hezwo, zwi tsa nga zwiṱuku nga zwiṱuku nga zwiṱuku nga zwiṱuku nga zwiṱuku. Ipfi ḽa Mudzimu kha bugu ya Genesi kha 8 ra i thoma fhaḽa kha, kha, kha 3 ndi musi ho no vha na miḓalo yo fhedza 150 days. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri heḽia gungwa ḽa Noaxe ḽa swika ḽa rwa thavha i no pfi Ararata. Maḓi a thoma u fhungudzea nga zwiṱuku nga zwiṱuku nga zwi hu ha ngo fhungudzea nga khathihi. Ipfi ḽa Mudzimu vha i vhala vha tshi ṱuwa na i takadza luṅwe. I ri hoyunoni Noaxe a vhona unga maḓi o fhela a ruma funguvhu. Funguvhu ḽa si vhuye ngori ha hu si na ho ka. Vha kombedza ndi mara maḓi a khou xa nga mini? Nga zwiṱuku nga zwiṱuku nga zwi vha songo lavhelela me muswa ni songo lavhelela magic a huna magic. Hu na zwithu zwine arali zwo itea vhutshiloni haṋu zwi ḓo ni vhaisa zwi ḓo vhavha. Vheiwe problem ine ra vha nayo kha vhana vha zwino threshold yo konḓelela vhuṱungu khavho i fhasisa. A vho ngo ṱhavhiwa nga mupfa wa mbambanguvho, a vha ḓivhi mupfa wa murenzhe, a vha ḓivhi u tambisa zwidina havha vhana, vha ḓivha dzi thoi dzavhuḓi dza tshikhuwa, vha ḓivha u ḽa zwiḽiwa vha laṱa havha vhana. Zwi amba uri vha khou thoma vhutshilo vho no vha kha iṅwe level ine u konḓelela khavho a zwiho. Ndi vhana vho no khou aluwa nga founu, thi u tou puṱedza founu ya ita zwine a khou ṱoḓa. Zwino hezwinoni musi a tshi swika hangeini tshikoloni a tshi vho wana vhaṅwe vhana vha sa khou itaho zwine a khou ṱoḓa, u mbo ḓi dzhia tsheo ya uri o fa ndi khwine. Riṋe ro tambudziwa, nṋe ro buliwa, a thi khou ṱuṱuwedza u buliwa ni, mara ndi khou ri hu na zwe riṋe ra lugiselwa zwone nga mini? Nga nzulele. Haleluya! Eh, vhadikoni vho nṋe mugumoni vha ya amba nzulele yavho he ya vhuya ya vha ita uri vha ṱoḓe u litshana tshikolo. Haleluya! Ine u a kanakana uri arali hu vha hu ṅwana wa zwino o vha a ḓo ita ngo rala naa? Haleluya! So vhakhethwa vha Murena Mudzimu, hezwi zwithu Musi muthu a sogani, nḓila i yoṱhe ya u bva sogani ndi u fhira nga sogani. A hu na u dzhampa hafhanoni. There is no shortcut, vhakhethwa Murena Mudzimu. Hu na zwithu zwo no vhavha. U tambudziwa, hu nga vha u tambudzwa lwa dzinguvho, hu nga vha hu u tambudzwa lwa u semiwa. Hezwo zwithu zwi a vhavha, zwi a ṱungufhadza, zwi na masiandoitwa. Mara na musi zwo ralo, hu na zwine wa nga ita sa ṅwana wa Mudzimu. Ngauri ri khou shumela Mudzimu a re na tshilidzi, ri khou shumela Mudzimu a re nṱha ha zwithu zwoṱhe. Haleluya! Zwiṅwe zwa zwithu zwine vha nga ita ndi uri kha vha fulufhele u vhona vhuthu ha Mudzimu vha kha shango ḽeḽi ḽi tshilaho. Davida u ri kha Phisalema 27 kha 13 u ri, Ngavhe ndi si fulufhele u vhona vhuthu ha Yehova kha shango ḽa vha tshilaho, a ri arebi. Vheiwe, kha ri dovhe ri fulufhele uri hangeyo phanḓa, matshelo, vhege i ḓaho, ṅwedzi u ḓaho, ṅwakani, ri ḓo dovha ra vhona vhuthu ha Mudzimu. Ngauri a hu na guarantee uri zwine vha khou ḓipfisa zwone ṋamusi, ṅwakani vha ḓo vha vha khou ḓipfisa zwone nga dzi 8 dza September. There is no guarantee. Hezwi zwithu zwi a tshintsha hezwinoni. Haleluya. Zwi a tshintsha, zwithu zwi a fhira, zwithu zwi a fhira. Haleluya. Tsha u fhedza, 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 fhedza tshine nda khou ngo amba na vho ngatsho maragede. Ketshi. Don't give up. Yeah. Amen. Things are going to be tough. Muṅwe na muṅwe u ḓo ṱangana na miora yawe. Muṅwe na muṅwe u ḓo ṱangana na vhutsi hawe. Tsikilaga yavho i hone. But don't give up. Always remember uri giving up is worse than messing up. U nga mesa apa sa muswa wa ḓiwana u na thumbu thi ndi khou amba vhutshilo ha vhukuma wa ḓiwana wo tambisa zwiṅwevho. Don't give up. A u give up. E-e. A u give up u muswa zwi tou konḓeleliwa mara vhuṱungu vhu ḓo vha hone. Hayani vha ḓo ni sema, a vha nga zwi funi, a vha nga zwi takaleli, but don't give up. Haleluya. Ni songo tenda u fhela nungo. Haleluya. Kha ri vhe na fulufhelo ḽa uri ri ḓo dovha ra vhona vhuthu ha Mudzimu ri kha shango ḽeḽi. Haleluya. Haleluya. Haleluya maragede. Nga tshilidzi tsha Mudzimu. Ri dzule ri tshi zwi humbula uri Mudzimu vha a ri funa. Mudzimu vha a ri takalela. Kha 16 ndi tshi khou ṱuwa kha 16 kha bugu ya mishumo ya vhaapostola ra ya kha 25 i amba nga vhanna vhavhili vho no khou imbelela vhusiku ndi Paulo na Silasi i ri vha vhidzelela vha vhidzelela vha lila hezwinoni musi khotho dzo no vulea vheiwe maragede ipfi ḽa mudzimu ḽi ri houḽa muthu a vha o vheiwa uri a vha linde u dzhia banga a vha a khou nyago ḓivhulaha vhone vha ri mini vha ri hee U songo ḓivhaisa ngori ri kha ḓi vha hone roṱhe. Kha nzulele yeneyo i no khou vha sumbedza philisi, yeneyo nzulele i no khou vha sumbedza thambo, vha songo ḓihunga. Rugged Cross i ḓo vha i kha ḓi vha hone na nga murahu ha vhuṱungu. Haleluya! Mudzimu u ḓo vha a tshi kha ḓi vha hone na nga murahu ha vhuṱungu. Haleluya! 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 Vho faneliwa, vho faneliwa. Vho faneliwa.